gara-gara minum es. Bismillah, lagi batuk tuh, kasih obat ini. Yasmin, kamu lagi batuk ya? Minum obat ini aja. Itu obat apa, Lesa? Ini obat untuk kamu, biar batuk kamu sembuh. Padahal itu obat biar mules. Emang iya? Aku coba minum ya. Iya, batuk aku langsung sembuh. Makasih ya, Lesa, obatnya. Hah? Kok sembuh? Padahal ini biar dia mules. Aku cobain deh. Aduh, mules.